Tere õhtust, head vaatajad ja kogu meie saate meeskonna ja naiskonna ja kõigi külaliste nimel tahan ma teile südamest soovida veel täna väga ilusat ja head uut aastat. Taaskord on mul rõõm tervitada siin sümpaatses maaligaleriis proua Ene Graubergi, professor Tallinna Ülikoolist, kes on praktiliselt võib-olla kogu oma teadliku elu pühendanud ühiskonna ja selle suhete uurimisele erinevatel tasanditel ja distsipliinidel. Ja loomulikult Ahto Lobjakas inimene, kelle peal me saame ikka jälle kontrollida, kas meie poolt välja käidud ideed ei ole liiga kolklikud, sellepärast, et Ahto on oma noorest elust, noh, ütleme, cirka poole veetnud ja elanud ja töötanud Lääne-Euroopas. Ja see kõrvalt pilk Eesti asjadele on erakordselt oluline. Nii, aga kuivõrd jõulude ajal jõuluvanad reeglina ka küsivad laste käest küsimusi ja mõistatusi, mina esitaksin teile ühe niisuguse viktoriini küsimuse, et kes oli see tuntud Euroopa riigimees, kes 1997. aastal väljendas ennast umbes nõndamoodi korralik, inglise keeles siis decent, see nagu siis viitab juba natuke millelegi, korralik ühiskond ei rajane õigustele, vaid kohustustele. Kes võis olla see tol ajal Euroopas ja maailmas üsnagi ilma teinud poliitik? Minu meelest oli see Tony Blair. Ja filosoofias tema ideid propageeris Giddens, kes oli tol ajal Londoni, mis selle ülikooli nimi täpselt? London School of Economics. LSE. Kas ta oli isegi rektor vist või rektor professor? Kui ka Eesti sotsiaaldemokraatliku partei liikmed otsisid väga aktiivselt kolmandat teed. Ma ei tea, kas see kolmas tee on leitud või ei ole leitud. Me siin eelmine kord rääkisime ka paradigma murdumisest ja Ahto Lobjakas ütles, et see on rohkem eliidi küsimus, aga minu arvates me sellest uue paradigma otsimisest ei pääse nii või teisiti. See kõik on seotud selle kolmanda tee otsingutest ja kui me räägime uuest paradigmast või paradigma otsingutest või narratiivi otsingutest, siis ta on ju seotud ühel poolt kogu uue mõtlemisega majanduses, teiseks väärtussüsteemis ja kolmandaks poliitiline ideoloogia, mis peaks siis leidma nüüd konsensuse, võt selle kolmanda tee, nüüd selle uue paradigma vahel majanduses ja uue paradigma vahel väärtussüsteemis, mis on seotud haridusega ja eelkõige kõrgharidusega. Ma teatud mõttes heidaksingi, kui kas ei oleks võimalik ajalu prügikorvi kogu selle kolmanda tee, võtame diskursuse, kui nii tohib öelda või jutu, eks? Ma arvan, et on ajast ja arust ja suuresti sellepärast, et oli mõeldud kahe sellise ideoloogilise narratiivi vahel oleva teena, sealt siis see kolmas tee, eks? Aga teatud mõttes nende mudelite või narratiivide võitlus on ammu ära peetud. See tunnid olid ammu lõppenud, kui me kooli jõudsime, eks? Tegemist on siis jah, sotsiaaldemokraatliku heaolu riigikontseptsiooniga ning sellele siis vastandunud või vastandatud neoliberalistliku kontseptsiooniga, mis Suurbritannias siis väljendus selleseks, et Margaret Thatcher juba 80. aastat algusest peale hakkas välja juurima Suurbritannias väljapaistvalt mitte toiminud sellist nende enda lähendid sotsiaaldemokraatiale, seal olid streigid, 70. aastat olid täis igasugust ütleme, õnnetusi ja probleeme, eks? Sealt on pärit ka see väljend, et üks aasta 76-77 talv oli kardeti põhimõtteliselt revolutsiooni, et see on meie, mis on eesti keeles, meie rahulolematuse talv kuulus väljendeks.
ja nii edasi. Aga kus ma siit jõuda tahan, esiteks on see, et tegelikult ei ole ju isegi olemas sellist asja nagu terve Euroopa kogemus, mis isegi puudutab seda kolmandat teed, siis kui ta oli aktuaalne. Ja ta oli aktuaalne kusagil 90. aastate keskpaigast kuni 2000. aastate alguseni. Kui me vaatame Prantsusmaad, siis seal need narratiivid tegelikult ei ole surnud. Need sõnad, mida siin tsiteeriti, omavad täiesti sellist teissugust tähendust, väga teravas ideoloogilises võitluses siia maani. Olgu sinna tulevad nüüd paremalt peale need Le Peni inimesed, aga see on ka väga uus situatsioon. Saksamaal tegi kansler Schröder, temast praegu mõeldakse ja öeldakse, et tegi 2003. aastal ära väga olulised sellised tööhõivereformid, mis panid aluse siis sotsiaaldemokraatlikust naljakaseks lähtekohast Saksamaa tänasele õitsengule ekspordiriigina paljuski ja seda tunnistatakse ka täna. Ja siis Suurbritannia oli see koht muidugi, mis meid on kõige rohkem mõjutanud põhiliselt. Ma arvan tänu sellele, et me loeme inglise keelt kõige paremini, eks? Ja teiste riikide kogemus on kaugemal. Ja kolmas tee, Giddensi raamat kolmas tee, tõlgiti ka eesti keelde väga kiiresti. Ja see sama täpselt see Blairi tsitaat näitab meile ära selle tema toonase lähtekohase sõna. Decent on väga selline moraalselt laetud sünnis, oleks ta võib-olla parim tõlge eesti keelde. Eks? Aga väga kiiresti jõudis see impuls, mis tegelikult ei olnud ideoloogiline nagu muutuda. Võisaga impuls nagu oli nagu mitmes pööras teise külja ja see impuls muutus ideoloogilisest ja sellest sündsusest puht nagu majandusliku ratsionaalsuse küsimuseks. Eks? Ja siit jõuame Lissaboni programmini, mitte ainult ka Leppeni, vaid see Lissaboni programm, mis kokkuvõtlikult ütles seda, et Euroopa Liidust peab, ütles seda aastal 2000, et Euroopa Liidust peab aastaks 2010 sama maailma kõige dünaamilisem, suurem teadmiste põhine ühiskond. See on konkurents USA-ga. Tuuakse sisse selline rahvusvaheline dimensioon, mis enam ei ole ideoloogiline eks, või mis iganes, vaid ütleb seda, ja siin on selle asja nagu konkseks, et globaalselt Euroopa Liit tunnistas, et käib teatav konkurents ressurssidele, turgudele nii edasi, ning see konkurents ei ole enam ideoloogiline, siin on vaja adapteeruda pragmaatiliselt. Ning see kolmas tee selles mõttes on kaotanud enda igasuguse tähenduse ning täna me elame juba 10 aastat rohkem isegi, ma ütleksin, ja nüüd ka suuresti juba ülejäänud Euroopaga samas ajavööndis, mis on tegelikult majanduslik. Ehk siis me jõuame teemadeni nagu, kus on meie maksubaas, sest et sellest maksubaasist ja ainult sellest maksubaasist on võimalik midagi finanseerida. On muidugi erandeid nagu Saksamaa ja veel mõned riigid, kes võivad laenu võtta odavalt, aga isegi nende kohta meie arvame, et see igavesti ei kesta. Vaatame Soomet siin, eks? Soomes räägitakse peaaegu kataklüsmilistest muutustest, mis ühiskond ees ootavad, sellepärast, et jällegi raha ei ole selle finanseerimiseks, mida siin on tehtud. Ja sellisel pinnal, ühesõnaga lõpetades selle juttu ära nüüd, kasutada sõnu sotsiaaldemokraatlik või neoliberalistlik või mis iganes kaotab suuresti tähenduse, sest et need küsimusasetused on lihtsalt nihkunud nii pragmaatilisteks. Tahan veel ainult nii palju repliigina vahel öelda, et ka Eesti ajakirjanduses on nii mõnigi osutanud sellele, et mida oligi tarvis tõestada. Soome majandus mitte ainult ei kasva, vaid ta on tõepoolest langenud ja see prognoos ei ole ka käesolevaks aastaks kuigi hea. Ja on olnud uuringufirmasid, kes on öelnud Soome kohta, et ta on Euroopa haige mees, aga ütleme siis nii, et võib-olla siin parafraseerides härra Ansipit, niisugune haige mees tahaks isegi olla, sest ärme unustame, Soome on jätkuvalt Euroopa Liidu doonorriik, mitte riik, kes saab Euroopa riigilt. Ja et keegi valesti aru ei saaks, ei ole mingisugust ohtu või lootust, et Soome meist mööda kukuks või isegi lähedale kukuks. Jutt käib selle ühiskonna standardite kergest ümber mängimisest. Ja. Aga Ene, võib-olla sina nüüd defineeriksid neoliberalismi selles kaasaegses ja tänases mõistes, nii nagu Ahto väga ilusasti sõnastas ümber, et seda sotsiaaldemokraatiat, millele teinekord neti kommentaarid ikka viitavad, et need Anveltid ja Kingissepad ja nii edasi, see on tuulest viidud ammu ja tänapäeva sotsiaaldemokraatial võime me kõneleda hoopis teissugustest arengutest, aga kuidas on siis neoliberalismi ja Milton Friedmani õpetustega tänases päevas?
No esiteks ma tahaksin öelda niisugust asja, et neoliberaalne ideoloogia muidugi akseptib väga suures või väga suurel määral just seda individuaalset autonoomiat ja mõistagi endiselt turu majandust ja väga tähtsal kohal on mitte sekkuv riik, nagu siin sai öeldud, et niisuguse globaliseerumise tingimustes rahvusriigi osa muutub üha väiksemaks ja väiksemaks, sellepärast, et rahvusriik annab osa funktsioone ära siis rahvusvahelistele organisatsioonidele, nagu me siin Euroopa Liitu juba nimetasime, kuigi mõned on kaasajal seda nimetanud ka uueks riigistruktuuriks, postmodernseks riigiks, eks ole, aga see on omaette suur teema. Ma küsin nüüd korraks, kas sa oled selle põhimõtteliselt selle kontseptsiooniga nõus, et see aala vana Eesti riik on tegelikult surnud ja nüüd me tegelikult elame juba selles uut tüüpi Euroopa riigis või on see siiski ainult veel niisugune osade jaoks hirm ja teiste jaoks niisugune lootus ja soov, unelm? Ma arvan, et see on paratamatus, kuhu me oleme selle infoühiskonna tingimustes sattunud ja kui me tahame rahva ja rahvusena edasi säilida, siis me peame paratamatult teatud tingimustes otsima oma arengutee, mis on väga pragmaatiline. Ja siin võib-olla tõesti kõigi nende ideoloogiate konkurents ei olegi võib-olla õigustatud vanas tähenduses. Sellepärast, et rahvusriik tõesti annab osa funksioone siis rahvusvälistele organisatsioonidele, aga osa võib-olla ka kohalikule omavalitsusele, võib-olla see kohaliku omavalitsuse funksioonid võiksid olla veelgi suuremad, kui nad praegu on, aga me näeme ju, et riik nagu ei taha hästi neid funksioone ka üle anda. Aga kui vaadata, mis maailmas selles plaanis on toimunud, siis on võib-olla väga huvitav ka see, et see niisugune neoliberaalne ideoloogia või neoliberalism ei ole puhtalt ideoloogiline projekt, vaid ta on eelkõige ikkagi majanduspoliitiline projekt ja väga pragmaatiline projekt. Mitte ainult Eesti ühiskond, vaid mitte ükski Euroopa riik ei ole ka enam see, mis ta oli 50 aastat tagasi või rääkimata 100 aastat tagasi. See, et meil maa jookseb tühjaks, et maa elanike jääb vähemaks ja vähemaks, see ei ole siis nüüd otseselt seotud sellest, et keegi ei taha Eestis enam elada, keegi ei taha maal elada. Tehnoloogia asendab väga paljus inimesi ja maal ei ole vaja enam nii palju inimesi, et arendada meie põllumajandust või me peame ennast mõtlema ka sellesse laiemasse pragmaatilisse konteksti ja minu meelest, miks see Lissaboni leping ja programm ja kõik, mis sellega seotud on, on niivõrd tähtis, sest see paneb need uued piirijooned paneb paika ja mind paneb muretsema see, et me siiski sellest lähtuvalt väga vähe arutame. Me konkureerime ideoloogiatega, aga me peaksime... Aga konkurents on hoopis kusagil mojal. Kuskil mojal, jah. Aga tegelikult millele siis nüüd kõik need Lissaboni dokumentid ja Iljem Nitsa dokument tähelepanu pöörab, et Euroopa peab olema konkurentsivõimeline. Võrreldes Ameerika rõhutatakse ka Jaapaniga ja miks Euroopa ei suuda ikka järel tulla, kuna ta on rahvusriikide Euroopa. No ja see pilt võib, me võime seda veelgi rohkem segaseks ajada. Praegu me ju teame, et käivad tõsised läbirääkimised Euroopa Liidu ja Ameerika Ühendriikide vahel vabakaubanduslepingu sõlmimiseks. Ja ma arvan, et ei pea olema väga
hästi koolitatud eeskõnelejad arvata, et sellest võib ju loomulikult palju kasu tulla. Ma arvan, et mõlemapoolselt, aga sel juhul kõik see, millest me tegelikult tahame ka täna rääkida, see meie riigi roll, see Eesti riigi roll, see muutub aiva niisuguseks mitmevalentsemaks, et see ei ole enam kaugeltki see, kuigi tahan nüüd Ahto sulle sõna järe edasi anda ja tuletada meelde, et sa ühes saates osutasid sellele, et jah, õhuke riik küll, aga et see õhuke riik võib teinekord teatud tingimustes olla erakordselt efektiivne ja ka karm, kui ta muutub väga tsentraliseerituks. Sellist riiki nagu neoliberalistlik riik ei ole maailmas tegelikult puhtal kujul kusagil eksisteerinud. Kui sul on olemas, ütleme, omandi õigus ja kõik sellega kaasas käib, kui sul ei ole riiki, kes seda garanteeriks need õigusi, siis mis need õigused väärt on? No selline puht teoreetiline neoliberalism on üks õlest inimene selles mõttes, et teda on lihtne põlema panna rünnata. Aga tegelikult need asjad on natukene... Aga võib-olla see ongi eesmärk? Võib-olla, aga mina tahaksin neid mõnes päästa võib-olla ka sellepärast, et ma olen kunagi olnud ühel pildil Milton Friedmaniga, kus mu pea jäi välja, ta on selline väike mees. See oli väga vara 91, kui ma ei eksi. Aga sellest aastast on palju muidugi aega mööda läinud, aga kummasid jõuda tahan, on teine mõte, ehk siis see, mis riik tegelikult teeb või ei tee. Ja jällegi ma ei alahindaks riiki, nagu ka neoliberalismiga kokkupõrkes Suurbritannia riik elas ikkagi üle suhteliselt sellisel, nagu ta oli väikeste muudatustega, eks, ja jääbki elama. Samamoodi ka meiega. Meil on riigil omad sellised eripärad ja sellised kiiksud ja nii edasi, eks, ja need ei ole kusagile kadunud. Ka Mart Laar ei teinud meil seda poliitilist kultuuri ümber, ta lihtsalt lisas sinna teatavad aspektid, mis on olulised, eks, ja mis on nagu jäänud kestma, aga riigi üldin iseloom on meil ikkagi selline keegi väga hästi, Tõnis Saarts, sotsioloog, nimetas seda rahvusliberaalseks, mis meil on. Eks. Ma arvan, et see on väga täpne kokkuvõtte ja jällegi ta ütleb midagi meie poliitilise kultuuri kohta, aga laiemas Euroopa kontekstis me jällegi võib-olla natukene, kuidas öelda, nüüd liialdame, kui me ütleme, et mina siin oponeeriksin, et keegi on üle võtnud riigifunktsioonid kõrgemal tasandil ja alla antud on mingid riigifunktsioonid nõrgem, või ütleme, kohalikule tasandil. Esiteks kohalik tasand Eestis ju ilmselgelt katastrofaalselt tihti ei tööta. Ta ei ole mõtet isegi siin süveneda nendesse probleemidesse, aga kui vaadata ühte aspekti isegi, et meil rikkamad vallad on meeletult laenud all, eks? Ja teispidi siis riigitasand, eks ärgem ikka unustage, et maksupoliitika, kaitsepoliitika, välispoliitika, sotsiaalpoliitika on iga riigi enda teha Euroopa Liidus ning kõige suurem asi või parim nii-öelda Brüsseli vaatepunktist, mida saab keskinstants ehk Euroopa Liit teha, on võtta sõna siis, kui riigi eelarve puudujääk ületab teatava künnise ja siis öelda, et te peate ümber tegema. See võim, jah, Brüsseli on, aga mis seal sees on? Selle jagamine on iga riigi enda asi ja ma ütleksin enda kogemusest ka puhtalt olles rääkinud väga paljud inimestega üle Euroopa viimastel aastatel, eks, on Eesti riigis, Eesti riigi poliitikas on aspekte, mis isegi soomlastel ajavad karvad püsti, et kuidas see on võimalik, aga hoolimata sellest, et me oleme Euroopa Liidus ja soomlased on meist suuremad ja sakslased on suuremad ja prantslased on suuremad ja nii edasi ja meie vastu võiks mingisuguse üldise koalitsiooni teha, seda ei juhtu, sest et Euroopa Liit ikkagi koosneb suveräänsetest riikidest ning kui midagi on üldse siin nagu arutlemist väärt, siis on see, ma citeerin ühte meeskele nimi on Robert Cooper, kes oli aastaid Euroopa Liidu välispoliitika selline hall kardinal või strateeg kulisside taga, kes kirjutas nüüd tagasi vaates sellest, mida on ära tehtud siin viimase 5 või 10 aasta jooksul ja rõhutas seda, et ime on tegelikult see, et riigid ka Euroopa Liidus, mis tegelikult on ju tehtud selleks, et nad, ühesõnaga, nende jaoks on koostöö kohutavalt raske, kuna nad on riigid ja riigid on suveräänsed ja nad ei jaga kergelt mitte midagi. Ime on see, et Euroopa Liit üldse edasi kestab, eks, sellistes oludes. Nüüd see on veel kord suurepärane näide, mida tähendab seda, kui inimene on eurooplane ja ta on harjunud Euroopa keskselt mõtlema. Aga noh, ma tahan natuke jälle intriigi sisse tuua, et olema ausad. See teema, mille me nüüd saate teises pooles tahame jõuda, see tööoluriik, workfare society, ei ole ju tegelikult siiski
isegi mitte inglastele jõutatud, vaid ameeriklastele jõutatud. Ja selle esimesed pääsukesed hakkasid lendlema juba kusagil 1970. aastatel ja selle niisuguseks esimeseks juba riigitasandil, siis USA tasandil vormitud väljundiks oli vastav seadus Bill Clintoni ajal, mis tegelikult põhimõtteliselt sõnastab neid samu mõtteid, mida ka hiljem Tony Blair ja Anthony Giddens, ainult et tõepoolest Ameerika Ühendriikides ei ole kunagi olnud seda sorti sotsiaalkaitse ja turvasüsteeme, nagu need on olnud väga paljudes Euroopa riikides. Ameerika on olnud alati ettevõtlike ja riskialtite inimeste riik ja selles mõttes on see käib nagu selle iseloomuga väga hästi kokku. Teine asi on nüüd see, et kas Eesti, kui ka sina Ahto ütlesid, et Eesti on teinud mõningaid asju, mis ajaks ka soomlastel ihukarvad püsti, et kas me ei ole sel juhul oma väga lähedase liitlase ja mis siin salata ka meie turva ja niisuguseid ideoloogilisi seisukohti võtnud ehk altimalt üle kui Euroopa tervikuna. Meil puudub see pikaajalise riikluse filter, mis annaks meile märku, et see ilmselt hästi ikka Euroopas ja Eestis ei toimi. Ma oleksingi hea meelega jätkanud seda juttu Robert Cooperist. Ma olen üsna hästi tuttav ka tema töödega ja lugenud neid. Ja minu arvates Robert Cooper juhib just tähelepanu sellele, ta räägib nagu erinevat tüüpi riikidest ja võrdleb Euroopa Liitu natukne just selle postmodernse riigiga ja vastandab seda tegelikult võrdleb Ameerika Ühendriikidega ja ütleb, et need on nagu erinevad riigimudelid. Ameerika Ühendriikide puhul ta rõhutab, et kui me võtame ajaloost, et filosoofia ajaloost üks on Kanti riigimudel, mis toetub õigusriigile, eks ole, ja lepingulistele suhetele, siis Ameerika on rohkem see Thomas Hobbes, kus on jõud. Kui me räägime de jure ja de facto riigimudelis, siis Ameerika Ühendriigid on peaaegu ainukene de facto suveräänne riik, eks ole, maailmas üldse. Sest ta on suur riik. Ta on suur riik. Ta saab endale seda lubada. Jaa, ta saab, aga Euroopas, rahvusriikide Euroopas on kõik hoopis teistele alustele rajatud. Mina väidan seda, et ikkagi Eesti ei ole paljus nüüd ka õigusruumis ikkagi otsustada. Ma tõin eelmine kord näite siin kõrgharidusest, eks ole. Haridus peaks olema üldse suveräänsete Euroopa riikide otsustada, aga tegelikult pidevalt lükatakse meile ette ju igasuguseid reforme, nii et me ise ei märka. Ja minu arvates nüüd Eesti kui niisuguse väike riigi üks oluline roll ongi see, et me peame oskama ennast targalt nüüd regionaalselt paigutada. Me räägime tänapäeva maailmas juba erinevatest regioonidest. Kui me otsime oma regiooni siin Euroopas, tähendab Eesti riik oma regiooni, siis minu meelest me võiksimegi eeskuju ikkagi võtta palju selgõige Soomest. Aga me käime ka hariduses otsimas eeskuju Singapurist. Me vaatame, mis Singapurist toimub, aga vaatame siis kõrgharidusreformi või üldse haridusreformi Soomes. Ja ka kultuuriliselt on ju Soome meile hoopis lähemal kui Singapur. Ja see on väga tõsine probleem, et selleks, et oma nüüd niisugust regionaalselt paigutust Eesti riigina leida Euroopas. Meil peaks olema avatud kommunikatsioon kodanikuühiskonnaga ja et mitte ainult kritiseerida, vaid Eesti riiki ka esile tõsta mitmetes küsimustes. Minu arvates suurepärane on ikkagi see, et Eesti riik 2012 ühines selle avatud valitsemise
memorandumiga, mis Ameerika Ühendriikides New Yorkis 2011 võeti vastu 8 riiki, eks ole, olid seal Ameerika, Jaapan ja siis Ladina-Ameerika riigid. Tänaseks on üle 50 riigi sellega ühinenud ja see tähendabki niisugust avatud kommunikatsiooni pidevalt kodanike ühiskonnaga ja seda soodustab kahtlemata kaasaja tehnoloogia. Kõik need igasugused maksuametid ja e-koolid ja mis meil on loodud, aga siiski tehnoloogiast üksi, kui ma olen arvuti taga. Ja see on väga hea, et ma saan informatsiooni ja saadan tagasi informatsiooni. Ja. Aga ilmselt peaks veel olema midagi. Aga siin tekib nüüd üks teatav vastuolu, sest üks põhjus, miks me jälle täna uuesti selle riigi teema ja nende paradigmade juurde tagasi pöördume, on ikkagi see, et nii Euroopas, aga ka Ameerika Ühendriikides muretsetakse väga sellepärast, et tegelikult selle heaolu riigi paradigma asemele on väidetavalt juba paljudes Euroopa riikides mindud selle asemel hoopis tööolu riigi paradigmasse või seda ollakse juba vormistamas. See ongi see pragmaatiline asjade seis või selle asjade seisu pragmaatiline hindamine, milleni me oleme jõudnud. Eks me teatud mõttes ütleme maailma või Lääne-Euroopat või ütleme siis Lääne traditsiooni. Heaolu riigi majanduslik hind on meile nüüd nagu päriselt kohale jõudnud. Eks ning me ütleme niimoodi, et meil on nüüd poliitilisel tasandil ja ka filosoofiliselt aru saadud sellest, et seda heaolu, mis on väga suhteliselt, et me maailma ajaloos, isegi Euroopa ajaloos väga kaua kestnud, et viimasest sõjast alates, eks, tuleb hoida viisil, mis tähendab seda, et ei ole võimalik ühiskonda lasta nagu teile, et kes ei tööta, see ei söö näiteks, et üks aasta meil on ikaldus, siis on paar aastat nälga ja siis tuleme meile tagasi, eks. See oleks ikka väga neoliberaalne lähenemine, aga on vaja majandada niimoodi, et sõltumata sellest, mis juhtub ettenähtavas, siis tulevikus oleks olemas kõik, mis on oluline, sotsiaalhoolekanne, haigekassa kaasa arvatud pensioni, mis võtab 10, 20, 30, 40 aastat ette mõtlemist, eks ka Ühendriikides ja mujal. Ja sellises tehnokraatlikus situatsioonis tekibki küsimus nüüd ressursside võimalikult heast ära kasutamisest. Ja see ei ole jällegi see workfare või ütleme tööolu ühiskond ei ole tegelikult mingi uus mõte selles samas Lissaboni programmis. On sees väga palju aspekte, mis sisuliselt on selle samast lähenemisest pärit. Ehk me räägime sellest, kuidas panna eakaid rohkem tööle, kuidas saavutada naiste hulgas suurem tööhõive. Eks kõik need gruppid, kes on tööhõivest nii-öelda maha jäänud või keda saaks nagu rohkem engageerida. Ning mõte ei ole tingimata neile tööd anda, et neil midagi teha oleks. Mõte on ikkagi panna nad tööle niimoodi, et rahvamajandus SKT tõuseks ning oleks mida ümber jagada jätkusuutlikus perspektiivis. Ja me jõuame tagasi selle jutu algusesse, ehk siis sellesse, et nende narratiividel ja ideoloogiatel teatud mõttes pole enam tähtsust, sest tuleb ära näidata väga selge majandusliku ratsionaalsusega, kus tuleb raha järgmine aasta, 5 aasta pärast, 10 aasta pärast, 30 aasta pärast. Ja parteid vaidlevad sisuliselt selle üle ja see teatud mõttes ka muidugi on nüüd see üks aspektides, mis nagu õnnestab demokraatiat, sest et inimesel on üha raskem aru saada, mis toimub, see debatt on üha tehnilisem ning teistpidi, tal on üha raskem midagi mõjutada isegi kui ta tahaks, sellepärast, et need asjad on väga pika vinnaga ja jällegi teatud mõttes sinna pole midagi parata, kui me just ei taha minna tagasi ühiskonda, kus me nagu mängime loteriid, tuleb ikaldus, tuleb nälge, eks? Suure pool riik ära ja siis lähme edasi. Aga see tähendab seda, et me ei saa enam olla projektiriik. Tegelikult ei tohi keegi enam projektiriik olla sellepärast, et mis on 4 aastat. 4 aastat on mitte midagi, kui me mõtleme nüüd selle mudeli peale, millest sa praegu väga selgelt rääkisid. Meil on veel üks aspekt, millele me peaksime mõtlema, millele me eriti ei mõtle. Professor Urmas Varblan on sellest kirjutanud pikalt isegi aasta või kaks juba tagasi. Mis saab siis, kui Eestist nagu varem viljem peab saama Euroopa Liidu eelarvesse peale maksja riike, ehk siis me kaotame kusagil, ma nüüd võtan peas selle protsendiga, kas 12% või 15% tänastest eelarve tuludest, mis tuleb Euroopast. See tuleb millega ka asendada. Absoluutselt. Ja meil teistpidi, nagu professor Valban on väga tähenduslikult rõhutanud, 75% või 78% meie eelarve
kuludest on seadusega ette nähtud asjad nagu pensionid ja nii edasi. Eks Eesti on tegelikult päris kitsa koha ees ja debatt selle üle, mis saab 5-10 aasta pärast, 10 aastat, ma arvan, on see horisont, millal viimased Euroopa need subsiidiumid ära kukuvad praeguste projektsioonide alusel, mis saab siis? See debatt on tegelikult veel algamata. Jah, ja Eesti on ju vastu võtnud tõesti mitmeid väga olulisi dokumente. On, mida ei ole meile väga suudetud. Kontekstiliselt seletatud. Teaduspõhine Eesti 2014, minu meelest 2000 või 2001 võeti see dokument ju vastu ja me võime veel mitmeid olulisi dokumente nimetada, mis paraku on kuskil ilmselt sahtli nurgas vedelevad. Me võiks me küsida, et miks nad ei ole realiseerunud. Minu arvates probleem on selles, et võib-olla me peaksime oma mõtlemist natukene muutma. Ikkagi me eelmine kord rääkisime siin juba paradigma muutumisest. See on paradigma? Ja paradigma ongi laias laastus, et mitte nüüd väga Toomas Kuuni hakata siteerima. Just, aga see on paradigma, keeruline sõna. See on, ei, see on üks mõtlemismudel. Ma just mäletan, et 90. aastate alguses, kui ma valitsuses töötasin ja siis Eesti Ekspress kritiseeris nõunik Raubergi kõrgelennulised mõtted paradigmast, siis juba sai räägitud teatud ringkondades, aga seda ei võetud üldse tõsiselt, aga minu mõelest praegu võiks hakata tõsiselt juba rääkima tõesti, kui me räägime Eesti arengust. Paradigmaatiline muutus, et ta läbib ju kolme põhilist valdkonda. Üks on see sama majandus, millest me rääkisime, kogu see majanduspoliitika, et ka neoliberaalne ideoloogia on põhiliselt majanduspoliitiline tänapäeval. Minu arvates probleem ongi selles, et Eesti on mingis mõttes jäänud siin lõksu odava tööjõu riigiks, allhanke riigiks ja me ei suuda innovatsiooni ei ole suutnud siiani läbi viia majanduslikus mõtlemises. Meil on kulupõhiline majandus, aga tuleks üle minna innovatsiooni põhilisele majandusele. Minu arvates probleem on selles, et ega innovatsioon, muidugi ta on seotud tehnoloogiaga ja tehnoloogia arenguga, aga mitte ainult. Ta on seotud ka haridusega. Ja mõtlemisega. Ta on seotud kõrgharidusega. Kuidas siis sellest lõksust nüüd pääseda? Ja aga teatud mõttes, kas me ei ole hakanud sinna poole minema, kui me räägime kõrgharidus üha suuremas sellisest eesmärgi pärastamisest, milleks meile filosofe, milleks meile kõike neid erialasid, mis ei saa tööd, eks? Teatud mõttes see reform on toimumas, aga ma mõtlen üldiselt majanduse innoveerimine muidugi. Mina oleksin skeptiline selles mõttes, kui me vaatame näiteks ühte asja, millele Eesti on rõhunud ja ütleme mõnevõrra eklektiliselt siin ja seal natukene mitte väga selge programmiga või väga selge uue paradigmaga, kui seda sõna kasutada, eks, on see kogu see startupide ehk uute firmade tekitamine ja selle lihtsustamine. Et ehk juhtub, ehk ja õnneks. Ja kõik need on, suuremas on nendest oleks IKT sektoris, eks, või see IT-sektor või see nii-öelda infotehnoloogia. Ja mis siis juhtub, lõppkokkuvõttes on see, juba mitte korda näeme, et kui tuleb mingi hea idee, millest võiks saada Eesti Nokia selles vanas Soome vormis ja unustakame korra ära see, et me päriselt ei saanud ära sellest Nokiast ja uut Nokia, et meilegi tulla enam ei saagi globaalses maailmas. Aga mida me näeme on, et Skype inimesed teevad enda, need Skype inimesed, kes olid Eestist päriteks, teevad enda uusi firmasid välismaal. Mm-hmm. Üks mitte uus äpi firma suur potentsiaalne, ma saan aru, registreeriti Šveitsis, TransferWise, teine asi on ammu Londonis, eks. Eestis on kõrged maksud, tööjõumaksud kusjuures, mis toidavad meie eelarvet. Kas me oleme nõus neid alandama, et tõmmata juurde ettevõtlikust ja seda innovatsiooni või teistpidi ei ole, sest et tahame, kust tulevad pensioni ja kust tulevad riigikulud. Siin on ka väga rasked valikud ja see õhuke riik on teatud mõttes ka ühe medali teine pool, kus on see sama ettevõtlikus ja me ei oskus seda ettevõtlikus kodus hoida ja kodus temaga midagi peale hakata niimoodi, et ära ei lähe ja maksutulu ka ära ei vii. Eks?
Nojah, aga selge on see, et noh, ütleme see mantra, mida on Reformierakond siiamaani kogu aeg lugenud ja korrutanud ja mis vaatab tegelikult ikkagi vastu ka tänastelt plakatitelt kindlalt edasi. See, et antagu sellele erasektorile ja ettevõtlusele võimalus areneda, saada rikkaks, siis saab rikkaks ka kogu ühiskond. Nüüd kogu see, noh, kas nüüd hiiliv, aga võib-olla ka tegelikusest tulenev tõsiasi, et mitte heaolu ühiskond, vaid tööolu ühiskond on see, mis meid ees ootab ja mis lõpuks ka võib-olla suurematest krahhidest meid päästab, on hoopis see ja selle vana mantra korrutamine on tegelikult ikkagi selle avalikuse eksitamine, kes tõepoolest peab hommikust õhtuni mõtlema sellele, et aha, siin võib-olla töö saab otsa, nüüd tuleb kiiresti mingisugune ümberõppe teha, aha, sinna tuleb minna, tänna tuleb minna. Tähendab, mul on niisugune tunne, et see on teadlik eksitamine. See on pigem, ma ütleksin, võib-olla ebakompetentsus on natukene karm väljend, aga see on selline õppimise vaev või see noh, probleemid, mis on alati selles faasis, kui midagi õpitakse uut juurde. Eesti riik on noor riik, ühiskond on noor, kõik need traditsioonid alles tekivad, kõik need oskused tekivad. Ja ma arvan, et ükski valitsus ei saaks seda asja perfektselt korda meil ette nähtava 10-20 aasta jooksul. Aga mida meil veidikene nagu see suund, kuhu tuleks minna ja mida Reformierakond üritab, aga ma ütleksin nüüd tõsise kõrvale kaldega siin, no see selleks, aga see suund on teatud mõttes mingi riigiliberalism. Eks kui me vaatame, käisin hiljuti ühel seminaril, kus räägiti uute ettevõtete talentide toomisest Eestisse, ja tuleb siia üks suur vene see, mis tahan, programmi firma, teeb interneti või arvutprogramme teeb see firma, eks. Ja selle esindaja rääkis sellel seminaril, kuidas ta need on valida Eesti vahel või Soome vahel, üllataval kombel. Ja Soome on selline riik, kus ta ütles, et seal näed ettevõtluse sihtasutus ja toetamise sihtasutus annab 500 miljardit, Soomel on raha, eks, toetustes sellistele firmadele aastas. Ehk siis soodustab nende firmade tulekud Soomesse. Eestil seda raha ei ole, aga tulekski mõelda ja ongi hakatud mõtlema, aga väga niimoodi lipi peal, lapi peal sellest, kuidas seda teha, eks. Ja siin on muidugi omaette paradoksid meil ka, et me laseme ühtipidi inimesi välja ja teistpidi toome sisse. Just. Ja nii edasi. Et see kõik on praegu sellises voolus ja liikumises ja see tuleks muidugi võimalikult kiiresti paika saada need süsteemid ja mudelid ja mõtlemised. Aga noh, ma tuletaksin ühte igivana tõde meelde ja ka selles kontekstis, et sa ütled, et me peaksime vaatama ja Ene on sellest rääkinud, missugune kõrgharidus, kellele kõrgharidus, võiksin retooriliselt küsida, et kas tänaseks on realiseerunud see, et Eestis on kõrgharidus tasuta, nagu eelmistel valimistel üks erakond seda postuleeris, siis ometi, kui me vaatame näiteks Suurbritannia vastavad statistikat, seal kõrgharidust taotlevat inimeste arv ei ole kusagile kahanemas, ega ei ole ka nii öelda mingisugustesse sektoritesse koondumas, vaid ta lihtsalt kasvab. Meil aga on rohkem juttu sellest, et no kuulgeks ole ka kõik ei pea olema siin filosofid ja ei tea kes selleks, et maailmas toime tulla. Ikka tuleb mulle meelde nüüd jälle vana hea Friedrich Reinhold Kreutzwald ja tema Kalevi poeg, et temagi teadis, et ülemaks kui hõbevara, kallimaks kui kullakoormat tuleb tarkust tunnistada ja Jakob Hurt jällegi omakordaks ole, et kui me ei saa arvult suureks, siis me peame vaimult suureks saama. Haridus on tegelikult, mina usun. Aga väga lühidelt, siin on riigil põhimõtteline probleem ja seda ei anna tal endal ka lahendada, vähemalt lühemas perspektiivis, siis on see, et kui me kasvatame siin arst ja inseneri ja nii edasi, ehk siis inimesi, kes tuleksid meil nendesse sektorites, mis võiksid kasvada, on väga suur oht, et nad lähevad ära. See nii kuni Eesti sissetulekud on nii madalad, nagu nad on. Õige. Ja ei ole võimalust, keegi pole leiutanud, võimalust kasvatada rahvamajanduse nii-öelda kasvatajaid, eks inimestest ülikoolides. Nii et meil tuleb leppida sellega, et kui me ka enda haridussüsteemi ümber teeme, see risk, et meil need ajud ära voolavad, jääb väga suureks. Mina tahtsin praegu selles kontekstis midagi muud rõhutada. Seda, millele nüüd Andra tähelepanu pööras, et siin paar aastat tagasi see üleminek ainult tasuta kõrgharidusele. Muu maailm liigub ju hoopis teises suunas. Asi on ju selles, et
kõrgharidus ei ole ainult avalik huvi, ta on ka erahuvi, ta on ka isiklik huvi ja ka seadused peavad olema sellised, mis seda võimaldaks. Võtta kui kena, see on üks koht, kus nii erinevad huvid kokku saavad, et seda just, võiks just ei, küsimus on selles, et me muus liinis oleme ju partnerlust sisse toonud, eks ole, avalike ja erahuvide vahel. Siin me rääkisime enne isegi neoliberaalsest kuritegevuspoliitikast, mis Eestis on ju ka juba nii-öelda seadusandlikult käivitunud, kus me võtame vabatahtlike ja nii edasi, nii edasi. See on suur pikk jutt. Aga miks siis hariduses? Kui me siin tõesti rääkisime majanduses, et niisuguse kulupõhise majandusega me oleme sattunud lõksu ja sattume veelgi rohkem lõksu, me ei pääse sellest välja. Järelikult me peame vaatama hariduse poole ja 90. aastate lõpus juba ma olin ise haridusfoorumis, foorumi liige koos tuleviku uuringute instituudiga pakuti ju Eestile välja neli mudelit ja üks kõige halvem mudel oli see, et pidevad muudatused hariduspoliitikas, mis meil ju jätkub, eks ole. Meil pole ju kindel, kui tuleb uus valitsus, mida ta jälle välja mõtleb ja minu arvates see Aaviksoo reform kõrghariduses, mis läbi viidi, see on üks kõige halvem reform, mis viimasel ajal üldse läbi on viidud. Kõrgharidus on tänapäeval massiharidus, me peame seda teadvustama. Ise asi on see, et kõrghariduse sisu. Ma olen sellega nõus, et me peaksime nüüd sisu juurde minema. Sellepärast kõik need vooruloengud, kus on kohati 300 üliõpilas, need tuleks momentaalselt lõpetada. Niisugune hariduse andmine, eks ole? Hariduse mudel on teissugune, ka professori koht ülikoolis on hoopis teissugune. Need on kõik asjad, mille üle tuleb arutleda, mõelda, leida konsensus ka kutseharidus. Kutseharidus, nagu iljuti minister Ossinovski ütles väga õigesti, et milleks on vaja müüjaid koolitada 2 aastat, kui ütleme Selver või mingi kaubandusket koolitab müüja 2 nädalaga välja, eks ole? Ja see ongi see muutuv ühiskond ja erialad ja akadeemik Aarna pööras juba kuskil 20 aastat tähelepanu oma esinemistest sellele, et liiga on aksepteeritud seda akadeemilist kõrgharidust, eks ole? Et tänapäeva kõrgharidus on võibolla hoopis lähemal niisuguse rakenduslikule ühiskonda arvestavale haridusele ja ma juba eelmine kord ütlesin, et Eesti hariduspoliitikas üks halvemaid muudatusi on see 2008, kui võeti vastu ülikooli seadus, mille järgi ülikool on ainult teadusülikool. Kulge, antke andeks, eks ole? Ja ma arvan, et... Aga mul on oletus, et miks 2 aastat tuleb müüjad koolitada. See on see, et suhtlemiskultuuri kättesaamine võtab nii kaua aega. Müüma panemine on lihtsam. No jah. Ega soome-ugrilased väga head müüjad ei ole, see on tõsi. Ei ole küll, aga ega nad ka 2 aastaga seda selgeks ei õpi, eks ole? See on juba suhtlus ja natuuris ja kõik. Aga ma arvan, et nüüd me oleme juba põhimõtteliselt ikkagi jõudnud sinna maale, et järgmine kord me peame rääkima haridusest ja haridussüsteemist, aga head vaatajad, valikute tegemise aastal. Ma arvan, et tänasest jutust võiks meelde jääda see, et see, mis näib, ei pruugi olla see, mis on tegelik, aga ka vastupidi. Seetõttu ärge otsige sotsiaaldemokraatide või vasakpoolsete sildistamiseks tsitaate Lenini teostest. Neid võibolla äkki tuleks hoopis otsida Tony Blairi kõnedest. Ja sama lugu on ka Reformierakonnaga, et Milton Friedman on samuti juba tuulest viidud. Hoopis uued tuuled on puhumas. Seega selleks, et valikuid teha, olge head, lugege programme, ärge vaadake neid plakateid ja loosungeid. Aga järgmine kord siis räägime juba haridusest. Ilusat aastat teile!